¡Conejo! ¡Qué oye! divertido! No es gracioso. Traje madera. ¿Qué haces? ¿Para qué es eso? Se hará de noche y entonces oscurecerá. ¿Oscurecerá? Así ¿De es. noche? Sí, Me asusta mucho la noche. no temas, Saltarina. Ahora haremos una fogata y habrá calor y luz, porque sin luz, el monstruo vendrá. No es cierto. Claro que vendrá. Volvamos a casa. Quiero volver a casa. Ya fue suficiente. Bromeaba, no hay ningún monstruo. Es ¿No un hay? cuento. No existen cosas así. No hay nada que temer. Eres mentiroso, No tengas conejo. miedo. Bien. ¡Wow! ¡Qué delicioso malvavisco! ¡Conejo! ¡Saltarina! ¡Conejo! ¿Qué fue eso? ¿Y ese ruido? ¡No lo ¡El sé! monstruo! ¡Conejo! ¡Conejo! ¡Saltarina! ¿Escuchaste? ¿Qué fue eso? aguanto Oye, ¿a dónde más, vas, me voy a Saltarina? casa. ¡Saltarina! ¡Conejo! ¿Te estás burlando de mí? ¡Conejo! ¡Saltarina! ¿Fuiste tú? Desearía que hubieras visto tu cara. ¡Conejo! ¡Eso fue horrible! ¡Ay, sí! En la noche todos los sonidos asustan. Pero te asusté. Pues claro Te que sí, me asusté, te asustaste asusté. mucho. ¿Qué te asusta, Saltarina? Ah. Solo son animales nocturnos. Algunos animales viven de día y otros viven de noche. Se hablan entre ellos, hacen ¿Así se sonidos. hablan unos a otros? Claro, como los coyotes y los lobos. Ah, No tengas miedo, Saltarina. no debo tener miedo. Sí, no hay nada que temer. ¡Ay, no, Saltarina! ¡Saltarina! ¡Qué susto! ¡Te asustaste! ¿Fuiste tú? ¡Gallina, fui yo! No me asustes, Saltarina. ¡Te asustaste! No es cierto, es que yo vi a alguien allá y pensé en ayudar. Conejo el gallina. Conejo, Mm, ¿sabes qué hago cuando me asusta la oscuridad? ¿Qué es lo que haces? Me pongo a cantar. ¿A cantar? Así es. ¿Y quieres cantar alguna cosa? Sí. Así no nos asustaremos. Ajá. ¿Y qué quieres cantar? Ah. ¿En camino? Ajá. Bien. En camino iré. Mi objetivo voy a lograr. La luz me guiará a lo largo. Nadie me detendrá. Conejo, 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 se me ocurre otra. ¿Cuál otra, Saltarina? Conejistán, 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 conejistán. Muy pronto vamos a llegar. Cómo te extraño, conejistán. ¡Anda, Saltarina! ¡Atrápame! ¿Qué es eso? ¿Qué es Saltarina. eso? ¿Es un ratón? ¿Un Ven, ratón? ven. ¡Mira! ¿Es un zorro llorón? ¡Es un ratín! Sí, un ratín. Hola, señor ratín. Hola, ¿qué tal? ¿Por qué llora? Estoy llorando porque no puedo hacer nada porque ustedes no me dicen que para esto. No quiero que ustedes me dicen. ¿Cómo? ¿Qué pasa? No se le entiende. He intentado pintar desde la mañana y nada me sale como yo quiero. Eso me tiene molesto. Ya sé lo que necesita. ¿Y qué necesito? Conejo, ya tiene pinceles y en dónde pintar. Sí, ¿qué más necesito? Aún falta algo. ¿Y qué es? ¿Colores? ¡Claro! ¿Y qué voy a hacer con ellos? ¿Para qué los Me necesito? muerde. Calma, Es no te hace peligroso. nada. Tengo pincel, ¿para qué necesito que me den colores? Para dibujar, ¿cómo hacerlo sin colores? ¿Colores? Sí. ¿Es en serio? Sí, y tengo una idea. Pues dímela. Tengo una condición. ¿Y cuál es? Cuando encuentre la solución ¿Sí? y los colores, harás un dibujo de conejo y yo juntos. Puedo dibujarlos, eso es fácil, quédense quietos. A ver, así, listo. Bien. ¡Saltar! ¡Saltarina! ¿Y los colores? Dinos dónde están, El pincel Saltarina. es mágico y toma los colores de la naturaleza. ¿De la naturaleza? ¿Sí? ¿Tendré el verde de las hojas de los árboles? ¡Sí! ¿Y tendré el azul del cielo? Sí. ¿Y el amarillo del sol? Sí. ¿Y el café de la tierra? ¡Sí! ¡Me están tomando el pelo! ¿Qué es esto? ¡Yo quiero Ay. colores! Yo Ay. soy Saltarina, el hada de los poemas. Hago magia, haz la prueba. ¿Debo hacerlo? Inténtalo. ¿Seguros? ¿Seguros? ¿Muy seguros? Muy seguros. A ver. ¡Sí! ¡Vaya! ¡Es verde! ¡Verde! ¡Azul! ¡Azul! ¡Amarillo! ¿Y café? ¡Sí! ¿Los dibujo ahora? Sí.
Bien, Sí. párense allá. ¿Nosotros? Sí, claro. al árbol? Junto al árbol. Sí. ¿Quieren que Andando, librarse de dense nosotros? prisa. Muy ¿Qué bien. posición debería tener? A la izquierda. Mira, ¿Izquierda? a la izquierda, sí. Op. ¿Y yo qué hago? Igual que él, a la izquierda, a la izquierda. Ahora quédense ahí. Déjenme verlos de nuevo. Bien. Muy bien. Ahora tomaré un poco de verde. Adelante. Y un poco de azul cielo. O algo de café. Y luego de esta zanahoria, un poco de naranja. Ah. ¡Qué bien! ¡Y ya está! Sí, ¿Puedo quiero ver. ¿Quieren verlo? Sí, muéstranos. ¡Tarán! Oye, ¿Qué es esto? ¿Y nosotros? Están en la naturaleza. Justo ahí me dijeron que dibujara la naturaleza y lo hice. ¿Pero dónde estamos nosotros? En la naturaleza. Eso me pidieron y ustedes son parte de ella. ¡Cielos! Que intente Si hubiera dibujarme, sabido esto, me quizá callo. resulte bien. Mejor vámonos. Tienes razón. Olvídalo. ¿Qué pasó? Adiós. Adiós. Pues váyanse entonces. No aprecien el arte, yo soy Picastro. Yo no me llamo Ratín, soy Picastro. Otros ya me han rechazado. No solo ustedes. Aquí está, Saltarina, desde aquí. No, conejo. El mapa dice que es desde allá. Pero se lee así. Aquí se ve, es por allá. ¿Cómo puede leerse así y no de esta forma? Es por allá. Mira, Saltarina, ¿ves eso de ahí? Aquí lo dice. Es por allá. No, conejo. ¿Qué? También dice que es por allá, en esa dirección. No, Saltarina, vuelve aquí. ¿Qué? Mira con cuidado el mapa. Mira, aquí dice que es en aquella dirección. ¡Vamos! No, conejo. ¿Y ahora qué? Dice que es desde aquí y luego por allá. Oye, espera. Regresa. ¿Qué pasa, conejo? Oye, te lo dije, está de cabeza. Y dice que es por allá. Anda. No, conejo. Mira bien lo que indica aquella flecha y dice que es por allá. Ven, Saltarina. Regresa. Lo que haremos será fingir que fuimos por allá. ¿Y? Que es incorrecto. Conejo, este mapa está completamente mal. Quizá ni siquiera existe Conejistán. Saltarina, aquí está escrito. El mapa de Conejistán. Definitivamente correcto. Conejo, estamos tardando mucho. Ya estoy cansada. Me dijiste que estábamos cerca hace 2 días y aún no llegamos. Saltarina. Basta, conejo. ¿Qué? Ya me voy a casa. ¿Por qué irte a casa, Saltarina? Escucha, no podemos rendirnos, ¿sí? Debemos seguir intentándolo hasta que lleguemos al objetivo. Pero ya me cansé. Saltarina, entre más cerca estemos, llegaremos rápido a Conejistán. Escúchame, tengo una idea. ¿Cuál? Digo que hagamos de Tin Marín. ¿De Tin Marín? No solo eso, hablo de toda ¿Y la cómo canción. va? Va así. De Tin Marín de do pingüe, cúcara mácara títere fue. Yo no fui, fue tete. Pégale, pégale, que por allá fue. No, conejo. Ahora es mi turno. ¿Qué? Claro. ¿Qué cambia? De Tin Marín, de do pingüe, cucaramácara, títere fue. Yo no fui, fue tete. Pégale, pégale, que ella fue. ¡Fue! ¡Es por allá! Saltarina, ven aquí. ¿Qué? Lo hiciste mal. Eso no es cierto. Claro que sí. Lo hice del modo que me enseñaste. No. Así fue. No. Hagámoslo juntos y verás. Muy bien. Pues vamos. De Tin Marín, de do pingüe, cucaramácara, títere fue. Yo no fui, fue tete. Pégale, pégale, que ella fue. ¿Lo ves? ¡Por allá! ¿Por allá? Sí, vámonos. ¿Seguro? Sí, seguro. Puedes confiar en mí. Yo sé, vámonos. Pues vamos. Andando. ¡Ay, Conejistán! ¡Qué lindo es Conejistán! Ya lo conocerás, te va a encantar. Hay muchas cosas deliciosas y lindas.